Putog din na ito na. Hindi? Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my new car. Wow, good job. Ito na yung para mga fresh air sa charot. Charot. Wow. Sige, sige, sige. Ano na siya dong? Okay. Are you sure na na? Sa'yo na na kotse? Oh my God. Are you sure? Uy, mawawang ta with the car, ni? Ako na yung Rocky. Parang diyan na Rocky.